Arunachalot ikko upasika agede. Tar bile monot dukke mane, ta upasokkore iye neje no parede ai de mondirot. Gai gai bile te no jai, te hole bile no jai. Sedokke, te tar bile mane monot duk siyen ai de. Hoide sidu mondirot gele bhante dagire hoide edokke guri mane ebo. Agedi bile huro sugor paledak. Ekkuno mane jeredi ui amiyo roye mane hoi, iye, ene ene bile icchu nai. Te obolat bile ta pobore soromon banei degede olode eto bile mane dakkede jei na. Mane dijon dujon jei soromon jokke oldo gurobo. Abuda guri toloi dujon jei. Tui hotte ta upasika olo hoide ja tui. Mui amane jeredi iye ole jeredi, jei mai de ene ole bari durot noi ai. 3-4 minute dhori bana hijeni mondirottun tara goran ai de. So ene hai, hintu no eje. Te ami amar ejoni mane pangon nejele ui okto te do sutro sunondoi. Sere sere bhat habon da. Gele ola dubile mane bhante dagire bhat habondoi. Te ami takke sidu sutro sunondoi ai de. Ui sidu guri bile ui than ekko hono iye oini. Ui hono bile mondirot eje nahi siyani guri. Dhormo hoda sunondoi de amattun ai de. Amattun onnanno bhantettun noi. E sidu kitta pai tattun ai de. E tar bile se monot dukke te. Jekono manjor jormo ole monot duk ekkan sen ekkan thai ai de. Jekono manuj dangor ode ode jemen hoito tenga poye theleyo aro ekkan dege no pacche monot duk thai de ai de manjor ai. Sini no puroi ai de. Te bej sindi guri theleyo bile gele oladi guri pocchonge. Sedokke guri ayu bile home. Nana dhoronor bile osugo mane gai gai jormai de ai de. Bej sindi guri guri thele monot dugot theleyo ai. Se monot dugottun bile osuk bisuk oi de ai de. Ei sen je, ei sen ekkan osu, iye, sen ekkan mane manjor thai ai. Ei tenga poye dhon sompotti theleyo. Ei jemen juni ikko poribarot juni mane dhon sompotti age bile, tenga poye agon, gari age. Hintu ui ta mokko bile thik se dharmik, hintu ta nekko mane mot thai. Sedokke oleyo mane ui ta mokko nitto mane dugot thebo de ai de. Ei sedokke Kamalanagarot ikko age ene. Ui tane ekko bile thik se mot thai de ai de, bejal gotto ei se. Hintu mane suk nei ai jani guri. Dhon sompotti theleyo, tenga poye theleyo jani goron mane je santi nei de ai de. Nitto mane monot duk adai. Ei se monot dugot bile aro jadi madi buro on manuj. Sulani page onyanyo nanakkan sindi loi than do. Senotte iye oi de ai. Ei je jadi madi bile buro on, te ayu home. Te sedokke guri te takke takke jeredi hokke mane iye je moron eje tara uddiccho no banai de. Dhormo punyo guri no paron. Jemen Arunachalot jibe mana iye hongor nang hinongor. Ene bile ta mokkore mane mana no gore de ai de. Bile mane ecche no jecche ani guri ai. Jokke ejede jat hintu ta mokko thik se mane punyo gore ai de. Bana tane kotte mane ui side gore de ai de. Hitte mane sani guri mondirot no jai ham no gore guri se. Buddho pujo tide no mile goi sedokken. Usi podan ole bile ene jai je ekka. So tumi bari bek kom noi oto to mondiran doi. Hintu je hom jai ai de. Ei sedokke guri ek dagi no janai, hom jan de ai. Ei je te tumi jona no jo hoba de o mondirot. Hai hure ibet ago. Ei okto okto Buddho pujo ole onyanyo iye ole milibak oi ai de. Milile goi se mane je gom lage ai je kahile goi ari jade jade. Ei se bana hamani loi theleyo noi. Goro ham thai, onyanyo ham thai. Ham gurile no puroi. Ami jokke paribong, tumi ijeb guri so anole. Jokke tulai mane hoito hoda hoi paro ai, ham guri paro ai. Sokke tulai ham guri guri ejotte, je pureyo nahi ayo ham. Je nittoi hakke iben hakke gun thai ai. Jen upasika un nitto mane iyan thai ai de. Barana. Barana na onyanyo iyeni ai de, hamani ai. Ei sedokke guri mane je thai ai de, jonom no puroi ai. Ei senotte se ham ene guri gorot teleyo no purebo, jindi bageleyo no purebo, ei se ham bad diyo tokke mane je se dhormo punyo gora pore ai de, nole porobo halotte nejebatte hissu, nejebar hissu no thebo de ai de. Te jebade eja jeye se bade gele se manuj hudu jonmebo oi ai de, senotte punyo yo lage. Se ecche bile ek dagi mane gom gom protirup dejot jonmebatte sele, sanye edokke punyo lagede ai de. Ecche bile tumi jemen bhante dagire dagi anyo, bhante songhore sroddha guri juni bicche je juni sanyori juni ek saj bhat habele bojor baine bile ekbar paro, dibar paro, sanyori dagi dagi habele, sini olode ei logor somar ai de. Se punyoni jokke hi nang hoide ayu purebo, jokke nigili jebo, ei sokke te se punyoni pandoi di ai de. Ikkuno no peleyo, sokkene ei se punyo dara sugi obakkoi ai. Jemen baji thakke ami to hoj babi doye miye. Hintu mori gele, sibe, ei ar hoj peleyo mane hi nang hoide ta loge jebat, hono hissu mane neje no pare ai de. Hamoneyo ta loge jei no pare ai. Ei sedokken, jemen mui jokkene iye dilung, Kamalanagar sidu, bagan para ai de, ikko Bangal, sibe na Rohim. Sibe gorede mane mistri ham ai de. Ekke se benne udun nang hinongotte, se udun tumi do no jo parapang ene. Se Ramoni majonye hoide, tara goranot mane oi mistri ham gotto ai de. Jokke baji elo, ek oja mane manje dagon de ai de. Indi ai, indi ai mane, ei se mane sanye roi de mane, thik se motte do se iye bo ai de Rohime ai. Jeda thakke judiyo ba hakka da, sanyori mane sittiyo dagon otte ai de, poran sitti sanyori. Ek dagi ai, hujiye ai. Sedokke guri dagileyo. Se Rohime bile ek somoy jokkene hi nang hoide, iye tara ekkan baganotte dakko jade. Se baganot bile motte ai jeye, ene ene bile moto bude nahi, iye hi nang hoide, ide lukko nahi hi gocchon. Ye osuk oide bile emon osuk, bor osuk, ena nahi sidinne sej oye sibe. Jokke se Rohime murilo, tare je manuchchune hoj pan jegune, hoja jeye bile manuj nei de, ba sanye nai de. So tumi, jokke jeda elo, eoja mane manje mane dakka gai. Indi ai, iye, hakka da sanyori, iye, sanyori dakka gai de, da. Idu jokke muri jeye, so ayuan pureyo, nei somar hano ton nei ai de. Ei te ja hintu punyo gocche, ja ei se punyo dara te sugi obarilo, obarilo, no obarilo. Bana sedokke te noi ai de, je obok sedokke noi. Ami ja baji thakke punyo guri, te bile mondirot jeinei bile pindu dan dol loi, otoba gorot einei dol lidumi ai de, iye pindu dan goror ai. Ei sini jemen Buddho pujor jor bile maje maje, otoba hi nang hoide di tin maje ekbar, sedok guri ja jo manjore ja upokar goro, ei se punyo dara jokke hi nang hoide iye obo, amar tomar jokke nijo chan nigili jebo, ei se punyo niloi, sidu bai jormana goyo di ai de, orot noi porjonto, goda guri guri tha puribo de, hakke ei hulo thakke undi, ei sedokke guri mane, jormi jormi ta pore de ai de, oro no jai, sotte punyo lagede, ei punyo ni lagede. Ei se punyo dara bile manuj, ei jorme jorme mane majon hule, ei sedokke guri jorman doi ai de, te jattun punyo nei, igune sur goron, mije hoda, iye, mije hoda hotte, ohongkar goron bile dhon sompotti loi, manjore gobon. Ei se punyo dara bile sigun, toledi poron de ai de. Iyo kali dege iye sanjuri porona ecche guri ai. Ei sanjuri muri pora bile tara, ei se pabo sasti pandoi ai. Ei se suro sasti, ei motti sasti sini mane pandoi ai de. Se pabor pholani ai. Ei se pabor pholor darai, aro na jadot jorman doi ai. Se jonmene jonme, obor mane duk pan doi de ai de, begottun bile norogot bej duk ai de, ei duk o duk noi, begottun bile sidu bej duk ai. Ei je iye Milindo Raja ibot dide, iye question ekkan gocche de se iye Milindo Raja Naksen manettun. Ui iye hotte mui, norogo hoide ei agunottun norogo agun bej dangor. Hoide ei agunot hoide ikko sil hoide din nobo mane puri pelele yo hoide sei no oi ai de, goli no jai ai. Se norogo agunot bile ikko sil agunot dile hakke bile goli jai de, iye dokken. Oi mom jedokke guri goli jaibo agunot dile ai de, sokkore juruk guri goli jai de ai de. Sanye bile mane iye ai, teji ai de agunan ai. Sedokke hoide mui sen bicche no dangor. Iye, sen hene oi pare hotte ai. Otte, iye gune hoide, iye, jemen hodor gune hoide, hodor, se guyune mane je okkotte iye han hotte. Pat iye sigon sigon mane sil ai de. Sigun je han hoide, sigun ojom on na no on? Hoide on, oi. Mane sini tarar ojom on se iye gun hele silun ai. Te tara pettot je ugure ojom ai sibe hene ojom oi na no oi? Te noi, te hittey, te silun ojom ode, ar sibe te noi, te aro pettot je guro ojom oi sibe. Hoide siyen hoito kormo pholor darai mane oi siyen. Ei siyen hoide se sedokken hor. Mane norogo agun emon tej hoide, jigun pabi hoide sigun dokke puri ekkoi. Ei jurut jotte mane puri jebak, ei se sanye nai de. Sedokke bek guri bile mane, Ei norogo iyet bej mane dangor dega de. Ei se norogot mane puribe no san. Ei hodeyo mane orup para pai sen de. Te bekkune mane sorgoan dap goron ai de. Ei se sorgot jebatte sele poribaro manuchun loi, bare manuchun loi dole ta puribo ai, dol guri ai, bodro guri ai de. Agedi juni mije hoda iye hole goba gobi gurile sini bon gora puribo. Te nege moge, te gorot ja jidukko manuj tago, sejjon, 10 jon, pajjon ja tago tumi, sigun loi gome hoda dora docche guri ta puribo ai de. Bul gurileyo mane tarare se bulan mane correction gurinei mane sor gurinei. Ei sini aro dole mane thana ai de, bodro guri. Ei sani guri juni thei parile, te tingoto juni mane punyo guri jei parile, ei mondiro sani guri jei parile okte okte, ei Buddho pujo ole, onyanyo function ole, sani juni mili parile goi, te idu sidu jei no paror bile, idu juni dagi duga juni ei dokke guri, te bile pindo dan habele, te bile songho dan, sorkar dan gurila, dhormo hoda idu idu sunila, gorot dole guri thela ai de, te manuchun jokke ayu purebo, sokkene ei tara sorgo tara hoito iye nei ai de, sorgot jebakkoi ai de, jurut guri ai de, nole manuj ole yo dol manuj jebakkoi ai, bodro guri. Te gorot juni nitto raga ragi guri thele, uttri guri guri thele, agede ekko semolo babe olode, se semolo abo dok ai de, se semolo abore, ei se semolo abe bile hi oye? Tar bile ekko olode hagoji gaj ai de. Hagoji gaj thik se aro mane phol mul gaj lagai de. Aam gaj hoi na hoide hondal hoi se, belgulo hoi, sanye prai mane thei thagai de. Hintu ta iyo phol mul duri no paron doi manje. Hintu porane mage magi no paron doi. Karon semolo abore duran de. Te bile hi gore? Sannye guri bile manje jodi te magile go bile mugan bile pule pule di de. Se mugan, ei se bor mugan bile duran de. Ei se mane no de de ai de. Ei se dokke ole, se dokke ole no obo ai de. Se dokke guri nitto mugan iye pule tele. Rag guri tele ai de. Ei se dokke guri no de ba rag guri tele. Ei se ragi manuchun bile, ei jorme jorme dol nei ai de. Ami do bekkune hoito dol obar sei ai, hintu siyen olode ei kormo darai. Na he hone hedok guri than, jemon tumi hedok hedok guri jinganiyan hade jor, siyen do tumi hobor pade ayo. Te ami hedok hedok guri hade jer. Ei siyen ai je, ei jonomot ek dok, aro ejette jonomot tumi manuj ele, ai ek dok oba ai de. Amiyo sedokken. Te ei jonomot tumi dole guri tumi manob jinganiyan hade jebar ode oi, dol guri, harore no goppe guri, harore hutteri no hutte guri, sedokke guri, nege muge goba gobi no hocche guri juni hadi jebar ode oi, dol guri punyo juni guri jebar ode oi, sale dol obo ai toma life an ai de. Ei jonomot hi dol, aro ei jonomot dol oba. Sokkene do nole ui je gom gom theye do jormele hoito ektor ektor ejo pai de. Ei sedokken ondoi ai. Jemon se Deepika Padukone dagi gom dol de. Tara do makeup tekeup guri guri dol onde ai. Hintu gecche guri dol do mane, mane monan, mon dolo hoi, heye dolo hoi, hoi de. Sen dol ekkan, sen ekkan dono dokken ai de. Ei se dol manuchun bekkun gom pan ai. Hintu bana dol oleyo noi, hoyottun bile monan dol ole mane bej hoj pande ai de, manje ai de. Jemen tumi do jona, iye ekko bile Bombettun bile iye elo, se Deepika Padukone bile elo ai de. Te hoito tumi hoito dol dego tare ai, doccho na sabo example ai. Te ene ejuni, te ejuni ego ja tomare gobe gidi oi, hoj peba bujo, jemba dol odo sat. Hono hoi noi bado. Te ejuni, ei ejuni mane tomare ejuni iye, gom gom hoda hoye de oi, dol dol hoda, sokke gom peba de ayo. Sokke ne mane heyegano dol, hodaniyo dol oba de, mane monano dol ai de. Ei senotte heyegano dol, monano dol guri parile, ei seno dokken gom bile, hissu nei ai ar songsarot ai de. Ei sedokke guri tana, ei se dol obar sele, rang no guribade, huttri guri no tebade, ei se mola abo dokken ai de. Se semula dokke ole, he no obo dokke manuchune dore, hai hure diyo no jebak oi de. Ei sedokken ole he no obo. Ei se monan dol gora puribo. Te sannye guri mane jekono bhante dagire dagileyo sroddha guri mane rani ba bhatto nai de. Sannye guri sroddha guri dile, bicche dile, ei se pholani aro bej dangor odi ai de. Jemen Bhogoban Buddho iye hon uba, iye pijir hona pijir hocche. Oi Bhogoban Buddho bile mane Sariputro bhantere dan dile bej punyo obo. Nahi Sariputro bhante na hoide iye Bhogoban Buddhore dan dile bej punyo obo ai de. Te hoide, Bhogoban Buddho hoide, Mui hoide jettoman hobor pang dano sombonde ai de, settoman hoide Sariputro bhante hobor no pai hoide. Se hotte hoide mui tare dan dile mor phol obode hoide ai de. E sedokke mane jemen bile tumi dijone guro buloi bile, otoba toma nadinno loi hiyongot gela ai de, mondirot jeinei je, tumi bile hobor pade olode ei pindo dan dile bile jorme jorme mane hoi mui ei pindo danor darai bhat hana haddo bile mane mui pora dura no pemboi. Bile mui jo dedung jatto mui se sot hoito bhat hebemboi sokkene aro jiguno ja jorme lagoi ai. Hoito tui hobor pai, to nadinno hobor no pai tai de. Hobor no pai. Ei tor bej punyo obo ai. Se guri ai de. Ei je hobor penei gore tar bej bile punyo odi ai de. Ei senotte morottune do berai hom jan mondirot. Ei senotte tararo mane hiyongot jeinei je, maje ekbar ole mane sanjore pindo dan dena usit ai de, obasika une do pera jan ai. Ei sedokke guri tara nole ar se sanjore dan no dile ja punyo tar ai de. Te tumi je gele te bara pujo pebak. Ei sedokke tara ettuno mane gorana usit ai. Ui honna bile ye adi gola mane na honna hole di. Dhaka sidu hon army na hi bile ikko. Ini to bile mane sidu ye hi sukkurbare parapang. Hot ye jande ai bile de. Than ekko loi tham ekko ai. Ini to bile mane senjore pindo dan dido oi ai de. Sotte nitto no parileyo maje ekbar do gorana usit. Ei senotte hono ye bol, durot ai, durot noi ai de. Sen logor somar banana ai, tomar nijo sompotti ai de sini. Ei se don bekkunottun hamana usit noi ni. Ei senotte hono bak diben nei sini, je gore te. Ei se, senokke pap gurileyo sibe pebo, ma bojone pap gurede oi te pebo, bappo pap gurile te pebo. Te mori gele sini olode parok, hone hundi jormaye hono thik nei ai de. Ei senotte hoito ekta ikko hoito sorgot gelo, aro ikko hoito moitro hule elo, aro ikko hoito onyo jagat gelo ai de. Pajjon bile agon, seni punyo darai na sini mane se sugi on doi de ai de, punyo juni no tele huttun. Ei senotte punyo yo gora pore, dano sombonde yo hobor pa pore, huji guri dan dile, ei begottun bej mane punyo oi ai de. Ei senotte, jeme benne yo hoi dong. Ei Koshyap Buddho amolot bile ikko mane todek elode, siyen ekka hoi dong tomare. Ei todek, ei se Koshyap Buddho bhante bile na de pindu soronot ejer ai de. Pindu soronot ete te bile todek ekko babe te bile, "Ah, ecche juni manuj odung, Bhogoban Buddhore mane mui pang guri urai, mo gorot dagi dugai bhat habi dong goi, pindu dan di dong. Ecche mui ikko samanyo todek, mui hi gurim ikkunu, hi pem boi ikkunu, iye, na iye, iye benne potti." Ei sini bappe bappe bile jeredi ikko mane phol dekke de ai de, pagana phol ai de. Hi phol no lego ne ne sot. Je haide sini doccho na. Ei se hoboran bile Bhogoban Buddho yo hobor peye, o mare ma todek ekko more na jempai iye dan diber mane satte ai de. Ei sedokke guri pholo suk pene jeredi. Guri ene ei se sar ekko degi de so. Se todekko ai de. Te tumi se kisa homba mane sani gomam gocche ai de todekko. Ei sot mane dinei de emon dinei ye no, se phollo dinei ye emon huji oye, se todekko. Goda jedok din pacche sedok din song mane sen monot tuli tuli roi de te. Jedok bar monot tule sedok bar te huji oye ai de. Se Bhogoban Buddhore je phollo dan degi te sot punyo oye hotte ai. Ei hotte manuj no ole hotte mui je te dan dong hotte Bhogoban Buddhore ai de. Ei senotte sen babi babi roye jeredi jokke hina hoide ye pureye. Ayo boreye, todegor ok jeguno gajo, gajjuno muri jando. Bor bor oleyo somoy ole gaje muri jande se. Manje no habile yo muri jande. Te amiyo sedokken, jemon praniyo sedokken, goruyo sedokken. E gorugun jokke buro obak gai muri jande, hono jone iye no gorile yo aide. Huro sekko huro jane, amiyo sedokken. Jokke iye obo somoy ole gai mane je ayo boreye aide. Ei taro ayo boreye, ei mocche, morini bile sen monot tuli tuli roye, Bhogoban Buddhore je phollo dide sen. Ei mane sorgot jormiye goi di aide. He, te todegune juni mane sannye ikko phol dinei juni di pare de oi, tumi do manuj o, tumi do geni ombi ai. E, geno di begottun bej mane bile gom mane manuchun bile bujon henette, mane gom bojong hobor pan henette tarare geni hoye ai de, e senotte tumi do manuj aro. Te tomar bej punyo no obo ni o, tumi te sroddha guri je na de iye goror, bhante daire dagine dagi. Mongol Sutro sunile, bhat habele, te sini mane iye no obo ni o, tomar bej mane punyo no obo ni, ei je todekko tomar do tomar punyo obo. Ei sini monot tuli tuli tha puribo aro tomattun de okko okte ai. Ami bile edok bari na de, edok tarigot bile 2021, ibe hi mas, February, January bile na de 29 tarik. Ei sedokke guri mane, dagi ani na ani bhante dagire bile iye gocche, se dinno mane monot ragebade ai de, monot ragene rage okko okko babi, babine babin monan juni huji guri parode oi, sokkene mane punyo obo ai de. Hintu juni na, dan dida juni mane se pora ele, ah, sedin atte bhante dagire dakke di. Dagine dagi edokkani mane iye oye, luksan oye mane, loss oye de. Sen tumi babile, ei sale mane se purana punyo darai, iye se papor darai, sompotti bile pele oyo, dhon sompotti pele oyo, juni bhog guri nw paribe gade. Ei je Buddho somoy kale yo bohut elak sedokke manuj sere sere dagi duai se pura heyon, sere sere mane dan didai, atte donge sedokke guri mane iye ucchon aje. Ama Changma yo bile ekko gocche de iye indi, undi holak, se ekko boiyo lekkon de, iye, hi nang, bonduk banga nahi hi banga parapang. Iye, sidu bile ikko Changma Bono Bhantere dan degoi adi. Dan dinei di bile osto poriskar dan degoi de obode, osto poriskar dan hi dan. Ene no hotte bile atte dong goi de hotte bile goro dinei Bono Bhantere dan. Oh, se tenga undo mane jempai hedung oyo dul olun hotte bile jempai lodung o kom olun. Sen hotte adi jeradi Bono Bhante bile sen sunye. Mui bido hoyonge hor bile sibere. Mui do osto poriskar dan golle guri ai de. Te mone mone gocche ki, ar sen do ta punyogan te nije hatte hor bile. Punyo dan gocche de sen punyo oye, aro sen nije nije sej goratte hor bile. Mane sot do dan gocche udi sot do punyo oye ni. Ui se pura te mane sot aro pap otte ai, pap oye de ai de, pap or. Ui sen do edokke oye otte ai tar. Ui nuo ekkan ghor otte ai. Tulibette goda baj gaj goda tubeyegi, son happe ton loye, goran silelo, sile sulai goda mane sara oye, sara guri ura jone agun bajei dilo te, hi lab olo hotte, goran tulona aye. Ei se guri ai hotte, punyo gocche gi hotte, goda punyo guri ura gelo, to ekka dan gocche songho idu. Te gorot jeinei jeinei sanjuri hoda hole goi hotte, ui nuo ghor tuli tula agun bajei deba hotte hotte adi. Punyogan mane sej goratte ai mane. Ei sej guri mane tumi sip pura no oiba, ecche dan dinei, sanjuri sip pura no oiba. Ei porokale sugi obatte sele ai de. Ei senotte guri holi holi tuli no oba. Jittir bare ja age se samotto onusore, ei sanjuri dan dun guri jebade ai de. Sanjuri gele guri jebarile ecche guri. Ei se punyo darai ei jonomo hi sugi ai, jette jonomot mane tumi sugi oi pariba ai de. Oh, do. Do. Hakkene bacche. Oh, ado. Ei, sedok guri tumi punyo guri jeba. 11ta bacche parapang. Ahene hakkene bajilo. Ei, sanjuri sip pura no hene ai de. Sanjuri ja age, ju monot idu huji obade. Ei jinissan dan dinei je punyo oye guri mane nije nije mane hi guriba de. Ei je gorot mane tage anile yo, jidukko goro manuj tago sini bekkune ton battani sanjuri. Ton bile paj pot ranyo sini bekkani somare gojeba ai de, tui ek pot, ek pot, ek pot, tui bile gojagoi, tui bile mondirot no jacche, tui gojagoi, se guri mane gojeba ai de. Ei sanjuri iye gojele, bekkunor ete bekkunor punyo oi ai de, gorot bile pajjon ago, pajjo jonor ete punyo oi ai. Sanjuri bekkunottun huji ole, ei se manuchchune bile aro jorme jorme lab pabi ondodi ai de, dol guri. Ei jonomot bile mane hala, ikko bile manuj hala, te joni gome guri joni dan sil iye guri jadi oi, silum pale jadi oi, manjore upokar guri jadi oi. Ete te jonomot sime emon dol obo goi se manuccho ai de, haro loi joni rag no gore de oi ai. Senotte bekkunottun hojpana usit. E dol loiyo mane ohongkar no gorana ai de, dol oleyo ai de. Ei je dol hakke iye oi ai de, je mane ekko pora udile je dolan no tai ai de. Gorot iye sanye nure hakkene jai oi ai age je bai de. Ei sini onitto oi de ai de, ei sini. Te bari no hom, tai bacche. Ei sedok guri punyo guri jeba, upasokkunore je hulung ok tok te tara iye gora puribo, tarattun punyo gora puribo, upasika une do birat siyong don doi. Ei senotte ja punyo te guri loyo, jate somoy ele punyo loi bacche te paro ba ai de. De moron ele yo ai ai, mor de punyo age ai. Hidokkani mor punyo age, ecche je dan gorongor loi gorot dole guri agong, silver angor, siyen loi dokke theba, juro sorgot gele, tumi ai ai de. Ei se sorok buro no pai ai de. Ei sini guri theba de ai, lo guri ai de, hocche no bajeba, rang no guriba, te goba gobi no guriba ai de. Silun jeti paro jani pale paro na seba, se ponjoniti ai de, paccho sil ai de. Ei se goba gobi no gorile, ojo bajoni no hole, manjolo rang no gorile, se silun thebak ai de, atte guri ai de. Jokke rag guriba, goba gobi guriba sale se silun, jidukko loda jat je no thebak ai de. Kokko guri. Te tomar ecche ja hiju Buddho pujo dila, sei loge aro ajar patti dan, te Mongol Sutro sunila. Ei punyor darai tomar bekkunor suk santi mongol ok, jorme jorme tomar jinghani ani, tomar life ani, bekkunor dol ok. Edokken ekkan ashirbad ama songho pokkottun ragei dinei di, mui dhormo hodagan ibe thum guri dilung. Sadhu, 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 sadhu.